nose, the red... Ay, red nose. So, ada? Red nose, Red nose, the red nose. red nose, the red nose reindeer. Hello! Hello, dear. Hello, dear pa, dear. Dali, labas kayo, dali. Labas. Kailangan ko lumayo. Reindeer. Huwag ka lumapit. Oh, shit talaga tingin na yung Anabilat sa Marusa. Marusa? Marusa? Rusa. Rusa? Marusa. Basta makan mantaka naguli mayong. Yala, I want. Yala, ito yung lalaki na Hada deer. adi mangan. Reindeer. Hada adi mangan. Adi. Oh. Ada halal. Hey, Simsim ada apat Simsi na, bambi. ada simsim be. apat na Basta ada zen ang lahat reindeer. dirit mungkin daminti insil hada Kulang. akil zen. Kulang na lang si Santa Iji dami Claus. Ana fakir mapi Akil Indonesia hada. Reindeer. pulos. Where is Santa Ada Claus? laham malwa wahid kulus. But Where mapi is Santa biasa ada. Claus? Intiro dawur bas jabal mapi simsim kita sawi. Ay, magpulansya na ako. Hajar. Hajar. Juan. Nag-YouTube ka? YouTube din ako. Simsim. Hana sawur inte sawar ana bad halal. Sawa-sawa. Sim-sim. Ana Sadik. Ana Sadik Indonesia. Ana sadik friend. Oh, ha, Ana Sadik Indonesia. Sa? Pakistan. Suhat. Reindeer. Ay. Nah, mayong susma. Su? Anong tawag kasi dito sa Pinas? Sa Pinas. Maarap. Basta reindeer lang yung usa? Usa ba yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung sino mang nakakaalam kung anong Tagalog ng reindeer. Paki-komento po kung anong Tagalog ng reindeer. Kulang na lang si Santa Claus. Apat na sila oh. Lalo na malapit na magpasko. Ang ganda ng... Hindi siya usak kasi kambing siya. Nandun oh. Si Japan insecure sa lahat ng patisan. So, sa lahat